Kitejo ashe tenkarna e Papa o enenkerai o enenkiyang'et sinyati arasai enaisho enashe. Amen. Tuwajua baba anakumbuka usiku na mchana. Oleng tenkaraki ina. Enkurma ino tende wueji nitu iumia, kainyoo pasa nilotu aing'orunye enkurma pilo? Enkai toonkipa enaa enitiaki toltasat naa kelo sii naa itumtum esipata inyi. Amu iyiololo ajo kenyor intae, neeku nanu oshi olakili lo Masikon amu imaniki ake itoning'o naa nikirowua sii yiok torpurkel amu nikijo ake kemiri inkishu enkang oleng. Eton ajo enkibok naa Ekomon taa oltung'ani muj oishori leme oltasat. Kata oshi epi. Iata entini saru. Ekira le serkali naa tijing'a serkali piitum eniimie. Ole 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 ng'ae? Soipan. Kutufungulia kwa maombi. Ore nanu naa kaaji orpastai Simon.